Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Fitra Elsati Anugrah, akan menyetor hafalan ungkapan Bugis. Akka aje, terjemahannya langkah kaki, maksudnya jejak. Akka timunna makessing, terjemahannya angkat bicaranya baik, maksudnya tutur katanya menarik. Asunna mokkoi, terjemahannya anjingnya menggigitnya, maksudnya isi rumah atau orang kepercayaan yang merusak atau mengkhianatinya. Pede matanre aju kajengnge, pede maega anging kennai. Terjemahannya, semakin tinggi pepohonan, semakin besar angin yang menerpanya. Maksudnya, semakin tinggi kedudukan seseorang, semakin banyak pula perhatian kepadanya, baik dicela atau dipuji. Anak Ugi, terjemahannya anak dari Bugis, maksudnya suku Bugis. Kareba pasa, terjemahannya kabar pasar, maksudnya suatu berita yang tidak diketahui dari mana sumbernya. Lippu addararingenna, terjemahannya negeri yang dicintainya, maksudnya kampung halaman. Maega pau bawanna, terjemahannya sering bertindak sewenang-wenang. Maksudnya, terkadang tindakannya tidak memperhatikan keadaan yang baik. Makkunrai pabburu orowane, terjemahannya wanita penghancur laki-laki. Maksudnya, wanita yang sering mengelabui suaminya. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.